Die Grottebacher am letschte Haus vun Hanns Glückstein. Sodele, jetzt bin ich fertig un ich hab der lang un breet ufgezählt, was in dem Neschtel alles noch vor sich geht. Wann d' im Atlas mol des Städtel finne willscht, um jeden Preis, such's, denn dass es wo muss liege, zeigt die Chronik schwarz uf weiß. Wann der triebe Zeite kummen, voller Ufregung un Krach, wann der's weh ums Herzel knabbert, denk ans Buch vun Grottebach. Hol der gschwind e gutes Vertel, setz dich in die goldig Sunn, nemm die Chronik aus em Schränkel, glei hoscht de e frohi Stunn. Siegscht im Geischt des Städtel ligge, in de sunnig Palz am Rhei, zieht der sicher hell un heiter schun die Sunn ins Herzel nei. Wann de trotzdem dann am Lewe findscht noch kä Vergnieche dra, fangscht de eefach mit em Lese noch emol vun vorne a. De Chronist vun Grottebach.